Molweni eSouth Africa, molweni emakhaya, molweni ezixhongweni, ezibhedlele, kwii-provinces zonke zoMzantsi Afrika, kwilizwe lilonke ngokuphela, kwiinkalo ngeenkalo, izithili ngezithili. I-Enlightenment Print Media ithi rhoqo ngeMigqibelo sohlala sinani kule ndawo, akujiki, unasi. Last week besithetha ngabantu bokufika abafihlwayo kwiindawo ezithile, ngabantu abathile, kuma-suburbs, kuma-fam, nalapha emakhaya. Lapha emakhaya kuba ke namhlanje ugogo uzawulala eqamele ngenqindi emjiva. Ubanjelwe naye ke ngoku ukufihla okanye nokurentisa xa sisiva abantu bokufika, and then kunesigwebo esohlwayo se-10,000 akumele asibhatale for ibheyili. Uba mhlawumbi loo mithetho iqale nini okanye ilinda ixesha elingakanani ukuze isebenze, ayaziwa ngabemi beli, kodwa ke kuthiwa yenzelwe bona. Uba bazawuyenza kanjani bengayixelelwa okanye bengayiyalezelwa into yoba imithetho yalapha eSouth Africa ekhaya apha ihamba ngolu hlobo, uthiwa gqi ngoku sowunqakulwa uphoswa phaa ejele. Andiyazi noba ke le ugogo ke mhlawumbi ityala lakhe leliphi, kukufihla okanye kukurentisa. Nalapho ke asiyichani iyawuvela. Kuthiwa nalapho kusaphandwa, kusabanjwe ugogo ke kwesi siganeko. Izinto andiyazi nyhani uba why zithatha ixesha ukuze zenzeke, kuba zininzi ke, zingakhankanya zibe ninzi ezehlileyo iziganeko zoba umntu aqale ngokuthi enze isiganeko kube khona ityala ethile elitsha elivelayo eSouth Africa elingabhaliswanga emthethweni. Andiyazi ke ngoku uba mhlawumbi ke umthetho ngowabo, uba ubekwa ngabantu abakhulu, ubekwa ngabantu abarich, kodwa uphanisha wonke umntu umthetho. Kule meko kagogo kwisizwe esethu sihluphekayo, mhlawumbi uba bona aba babeka imithetho, abantu abakhulu abakwizitulo ezikhulu, abahlonitshwa, bahlekazi, uba mhlawumbi ibingabantu abanceda uluntu, abaphilisana nabantu, bebengenokwazi mhlawumbi ukwenza indlela yoba ungxowamali wesizwe, mhlawumbi into enjenge-foundation, i-trust, bakhuphe kwezabo ipokotho, hayi kwele mhlawumbi kuthiwa yekarhulumente. Kuba siyeva kuthiwa bathenga imoto zexabiso, iimpahla zikanokutsho, uyayibona ndibala ntoni, ababhatali iteksi, ipetroli nokutya. Ngeyabo imali mhlawumbi, inoba eyabo imali yenza ntoni, okanye mhlawumbi kugcwalisa izikhwama ke. Andiyazi noba mhlawumbi nantsika yebhola injalo, hayi eyabo ziipali zebhola nje ngongxowa izali, bayafaka nje mkhulu. Xa inoze mhlawumbi kwenzeke wena mkhulu bakhuphe ezipokothweni, mhlawumbi mandithi ngekota or mhlawumbi ngenyanga, mhlawumbi iphuma kubo mani kuloko kozinikela uba hayi mani sisebenzela uluntu, sinyulwe ngabantu, and then ingase singaphilisa abantu. Epokothweni zabo mkhulu, angeke incinci laa mali ezipokothweni zabo.
kuba kaloku wena mkhuluwa noma ilo 500 umuntu akhuphe afake kulaa ngxowa leya yesizwe, afake kulaa ngxowa instead yoba sibone kusenzeka into ezinjalo sibona kuthathwa phaa ezingxoweni. Kodwa ke naleyo ke into esiyibonayo nento esiyivayo nalapho kusaphandwa ke kwiMadlanga Commission sisamamele. Kunekhesi kagogo lena, lo mthetho kukutheni bungasebenzi kuqala ungene door to door emalokishini ubheke abantu abahlelisa abantu bangaphandle sokuqala namhlanje ngogogo kakhulu. Why bungasebenzi ixesha lonke umthetho lo wonke abantu ngoba kudala abantu behlala nabantu abantu bonke banamacala. Kakuhle mkhulu wam into endinoyikhankanya yiyo le